Chingri hairanu leikashiya Vareshibing. Aja zingkumwui Sunday makuda kakathuma. Kapābing, Ezekiel 33:7 to 9. Makaphā mipāli mahāng mathinmiakha, awui kathi ina nali kashong tāra. Romans 13:8 to 10. Leikashi hina ningkhami kazivawui ngahānkakāna. Matthew 18:15 to 20. Ana nali nganāmiakha, nana achinali yuikhuihaira. Khrista leikashiwui lemmen kharuna. Khristana ithumwui achina rāngasāya, kala ana khalattali ithumwui vang awui apā azarvabingwui kashong responsible ngasāmi. Theingarokta leishi khangarokwui lemmen ana mayāda khangashit tika khuimihaowa. Saikora ana ithumli kapo hiya, ithumla chithāda ngarai kazā sālu kaji ana ningkazangna. Proho, nava mashunna, kala nawui bichar kasābing khamashungana. Narao ili bichar kasā tharan lumashan chitheimilu. Ithumna ngahānkāsa, aja nathumna awui akhon shākha, nathumwui wuklung mamararhaialu. Achina ngarā mashungkhui khangarok, chinao ngarā thāda mashung khangarok, leikashi ngachon khangarokwui eina uru shoka. Ithumna mashung khangasak, ithumli muida malung thui khangasak, or mahāng makhangkhararwui eina maningmana. Ithumna mashung khangasak khiwui vang khala chila, ithumna ningchāngda criticize sākhavai, or kasong kharang condemn sākhavai maningmana. Ithumna mashung khangasak, ithumna chukmachuda kateiliva ithum khalattana phāmei kajiwui vang eina maningmana. Ithumna mashung khangasak khiwui vang khala chila, ithumna leikashiwui vang, kala mashung khangasak ali kaphā ithumna ningchāng khamiwui vangna. Chithāi tamkhami kaphā ana kathāda shokrāda khalei khangum yangkhangahān budding athlete li training khami. Chithāi kathāda kaphā ojāna khanganui student li khangachon. Chithāi kathāda kaphā vuvāna rarkāda khalei naongarābingli khangachon. Akharnaoli tayoda leilakha, ngarongda kharkhavai mangachonmiakha, akhama akasida thingrong ngasākahai tharan mangatar ngasakrarluimana. Chinao ngarā thāda mashung kakhui kala sākhangarok hi khanini tayohai kala saklāk kahai otsak art na. Mashung kakhui ithum saikora darkar sāda leiya. Khiwui vang khala chila, ithum saikora perfect makasā, khangakham khangazan kayākhana ritā ngasaka. Ithumli darkar sāchingda khalei chi khikhala chila, mashung kakhui hina. Kha ithumna tuida kasā maningzangmana. Mibingli correction khamiva ithum thaklāka. Kha ithum khalattali mashung kakhuiva huiya. Kachangkhat eina ithum saikora hi mashung kakhui darkar sālāk eina nganingda khaleina. Kajiya, ithum khipākhala perfect kasā kala khayon makhalei maleimana. Kha hina ithumli correction sāmikhavaiwui responsibility khuithuikahai maleimana. Ningkhalum shitsangchok kahai, lukhamashan phaningkhami kala langmeida leikashi eina khi mamashungkhala kaji mashungkhangasak. Ithumna makaphāli mahuimirarmana. Chili ithumna ninglila mapharākhuirarmana. Ithumna chili mashungkhui phalungra. Khrista leikashiwui lemon kharunna ana patarkhui ngasakda khalei ithumwui atamlila mayarnao shanao shitkasang eina athumwui manglā chigatmihai. Ojā Dominic Somi, Hongphung, 1964, Katamnao Thomas Thuingaleng Ngari, 1973, Apollos Sanglemfo Khunthak, 1991, Sister Maria Rani Indore, 1995, Archbishop Oscar Romero, El Salvador, 1980, kathātha. Athum saikora mibingli ngatarkhui khangasak tharan, athumwui mirin katatmi kahaina. Chikathā mashungkakhui kala sākhangarokwui role khamaran ithum serious sāmeida makhuingayimala, ngateilāk eina aruihonwui zakmeili khalei corruption, injustice, kathi kazar, raiwui khutlaili ngahānkhangarok, maishi khangasak kala sākashi atam hili, Mosesva hāngra, "Please do, sāphalunglu." Joel would say, "Peter, do, Peter sālu." Peterva hāngra, "Please do." Jishuna hānga, "You should, na sāphalungra." Leikashivānaobing, shitkasang khamasittabingwui seihā sāngarumsa. Iwui leikashiya ishāru ivānaobing, Jishuwui mingli khani kathum kakazip ngachaili A ngasomida lei. Awui ngasitkhami hili shitsangda, ithumna shimkhur akha sāda Avāli seihā sāsa. Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Church wui vang, ana paokaphāli, sacrament li, kala otram khangathali ministry kasā eina ashangbingli seihāli angayung thukmeida zangkhangasak, shitkasangli khamalung kala leikashi otsakli khamarik semkāranu. Ithumna seihā sāli, Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Okathuiwui vang, kajiya okathuiwui kathānnabingli ningkhok kasā khangasak, kala katom mikhangarok zangmida ngayaomilaga okathui miyur saikorali shimkhur akha thāda semkāranu. Ithumna seihā sāli, Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Ithumwui vang, ithumwui atui kala acham eina bhap katā, chingri kahai kala leikashiwui thongbing ngasikkhami ngasāranu. Ithumna seihā sāli, Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Lawyers eina court official bingwui vang, kajiya ngapai khangarok, mazā khangarokli mashun kala khamashungwui demand eina settle sākhavai ot sāranu. Ithumna seihā sāli, Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Ngalei yuri maningakha mashili khuram kazattabingwui vang, ithumna, athumna ningli ringkaphā blessing songzat leiranu, kala athumwui destiny atachan hapkakhano maleila vāshungranu. Ithumna seihā sāli, He Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Aja church service li rākazip kahaibingwui vang, Varewui tui mangā eina mathuk ngasakmida khalei ithum khongnainaobingli ithumwui leikashi mateisangranu, kala chithāda sāda Paulwui kahāng tui, Leikashina khongnainali manguirarmana kaji ungshung khangasak sāranu. Ithumna sāsāli, He Proho, ithumwui seihā khanganāmilu. Ithumwui Avā Varivara, khi horthan kahai nana kazipkhuimi, kala khi kaikahai nana kazipngarummi. Ithumwui ngachaili khangakai, division, kala makhangarum, disunity wui khamābing raimilu, kala nawui leikashi lungli ngasikmida haimilu ithumli. Ithumwui Proho Jesu Khristawui mangā eina. Amen. Nathum saikorali chingri hairanu.